debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natu mapalangit dohot anohon. Amin. Somono dohatani Tuhan Jehovah, idama, ahu, apala au sendiri usul-usul di duluku, jalan buahku nasida, somon pangaluku ini permahan di buan naga nupari, wujud di tonga-tonga ni akan biru-biru akan amakari ibana, suang somoni au pangaluku biru-biru kusubut. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata para siroha jala pardenggan basana sumurung, tamadonian onahuhum hami alani garis nirohanami midahatam, alai sai sama dosa nami jala salpuhum masude pambayan nami nahurangi, sai unang usati asiniroham sian hami, sai tabai mapasu-pasum dohot gogo nasian banua gijang tuhriam, asa hupuji hami ho, dung malua hami sian pardangolan nadi hasiang anon, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu pasapuluhon dung Trinitatis sadarion, ima patik pasiahon dohot lapatanna. Patik pasiahon, unang hoolo maka tidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohat tadi bata, jala ikon holong rohat tadi ibana. Unang ita ulo manggagapi dongan jolma, manang majehehon manang pahata-hatahon, pauruhon sangap nasida. Ikon yapinan do dongan jolma anggo sotakas dope diboto salana, olan uhum nading ganido pabuah-buahon. Atong rap mangido gugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata,
Sai pargugui mahami, mangulahon na humbar tupatikmi. Amin. Mari dihita. Tato potima dosata. Ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang, hodo patupaon hasesani dosa dihami halak nadangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya sima roham dihami akan mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami. Lehon matuhami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami dia sini roham. Alai asa hot rohanami maka marha porsiaon, lao manggotapon nasa dosa dohor roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringotu hasesan ni dosata. Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalana sorat. Hupasonang pehamu, buat hamu ma augakku tuhamu. Guruhon hamu ma sianau, ay nalabok doahu jala serep marroha. Asa dapotan hasonangan tod dimuna, ay labok doa augakku. Jalan yang dohot nahu paporsaton, hasangapun ma di debata na digijang. Amin. Mari dimaita. Dosa
Tatang ihon ma hatane dibata nagabe pistel di mingguta sadarion. Hatane dibata turpek epistel di minggu pasapuluon dung trinitatis sadarion tarsurat di sada Petrus 2 mamuka sian ayat 10 tulu 1 ayat 10 pitu. Songonom ma didok. Uduk mahamu maradopon nasa uhum nasi nuan di hajol maon alani Tuhani nang maradopon raja parhuaso pargijang nang maradopon panguhum akana sinuruna mamisang akasibayan na jahat alai mamuji ia siula nadinggan ayondo lomoni rohani dibata naing mamarhitesian ulaon nadinggan popo mamuna haotoan ni halak na hurang roha ay akanong malua dohamu alai unang mapinang ke haluoni mangodingi hajahaton songan akan aposo ni dibata matahe marhapatunan mahamu tu sasude haholongi ma akadongan habiari ma dibata pasangap ma raja ima sahatna martua ma akan tumangihon hatani dibata jala nau peopsa amen. Mari dihita. Tidak kemaha porsiatei songon nahina tidak konidongata sah porsiaon di sandok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata jahuba ido ama pargugu na sohatu dusan na tumo palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sasadei iman nanti dubuan ni si Maria naga begabian sianton di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natumon na bernit di panguhuman ni silatus
namate tarpajal doi bana di hau pinar silang, na tuat tu bana toru dung ditanam, na mulak mangulu di hari patuluhon, na naik tu surgo, lau hudul tu siamune di bata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di simai bana pai mamulak sogot tu tanaon, manguhumi halat na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopannya ala Kristen akan abadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mendok, mulak mangulu sogut daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Tabi gima tikting ni huriata. Tabi gima titing na masa, dok neng masa di tonggo-tonggo nang huriata Minggu 16 Agustus 2020. Selamat hari Minggu ma tu sude ruas namar pungu sadarion tarlumobi ma tu ruas na baru mar Minggu di garejaon hami parlado do ruas pasaton selamat datang. Jala tu ruas namar ulang tahun di hari hatu tubuh dot parsari peon mulai hari Minggu sadarion tanggal 26 Agustus sakro di 22 Agustus 2020 kami parhalado dot ruas pasaton selamat ulang tahun. Tuhan Yesus memberkati. Tikting na maragam goarni minggu pasapuluhon dung Trinitatis paduahon topik minggu malua sian parhatubanan merdeka dari perbudakan. Patuluhon kebaktian minggu online dakdanak sekolah minggu. Di hari Minggu sadarion di patupa huriata do kebaktian online tu sude dakdanak sekolah minggu marhite channel YouTube. Tu saluhut nato rasni akayana koni sekolah minggu asata sosoi mana sida madohoti kebaktiani. Laus tasosoi musema yang kotai asarade lau pasaton pilihanna tu huria marhite situawek manang di pasat tu guru sekolah minggu. Udutusi sude aka kuis pinasa niaka guru sekolah minggu asa tatongosom ma tu guru sekolah minggu. Pau paton patangyan wek di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2020 nanengro di patupa huriata do songon nasomal partangan wek na di patupa di Ganu Bagastabe mamuka pukul 20 wib laos papungo peliat dohita lau pasato tuhuria dot ulon sending HKBP Pagaran Nauli. Tapatupa mai hobar tu acara naung disagi huriata marhite situawek tabe. Inganan pertanyaan na dihobaseni aka pangulani huria. Hari Rabu 10 Agustus wek seada inganan di keluarga RB Marbun Borumanik Jalan Silau Parjamita Pendeta RI Boru Tahayan STH. Di wek 2 di Jamur Gang Pribadi Parjamita Pendeta Haji Siregar STH MM. Wek 4 di Jabuni keluarga MC Ombing Boru Simbulun Jalan Budi Luhur Gang Ria Parjamita calon pendeta W Aritonang STH. Wek 6 Sinaga Boru Gultom Jalan Dharma nomor 150 Sia Gaperta Ujung Parjamita Pendeta Haji Siregar STH MM. Wek 5 dot pitu Masot naponopon naing marbagas titing napa duahon naing majalo pasu-pasu parbagasa ma panguli Pelik Satria Cahyadi Nenggolan anak Niyamata Robert Parulian Nenggolan Tubuni Inata Tia Duma Buru Sembiring Sian Huta Jalan Bungur nomor 24 Medan Huria HKBP Medan Resort Medan Sudirman. Dohot Oroana Juwita Veronika Sitinjak Buruni Amata Karta Sitinjak Tubuni Inata Yuslina Buru Huta Barat Sian Huta Jalan Kapten Muslim Gang Sadar Huria HKBP Bagarnauli Resort Medan Millennium. Saka pamasumasuhon di Patupa di hari Kamis tanggal 20 Agustus 2020 di HKBP Medan Resort Medan Sudirman. Tatangnya koma asa denggan mardalan ulaoni. Papituhon naing marbagas titing naparjolo.
naing Majalopaso Suparbagasama Pangoli Marihot Jan Erikson Purba anak Niamata J.U. Purba Tubuni Inata Rosliana Buruda Manik Sian Huta Tanjung Balai Huria GKPS Simpang 4 Resort Tanjung Balai Dohot Orwana Ica Trimardiani Sinaga Burni Amata Hanson RM Sinaga Tubuni Inata Sofia Boru Ujung Sian Huta Jalan Mawar Perumas Helvetia Medan Huria HKBP Pagar Nauli Resort Medan Millennium Sakap Pamasumasuon di Patupa di hari Senin tanggal 24 Agustus 2020 di Huria GKPS Simpang 4 Resort Tanjung Balai tatangnya koma asa denggan Mardalan Ulaoni pindah Huria muliari Minggu Nasalpu tanggal sia Agustus 2020 nunga pindah Huria keluarga ni amata Edi Huta Ayan inatai boru sianipar sian jalan bakti luhur gang audio wek opat nasida pidatu HKBP Tanjung Sari Medan pasiahon rapat panitia tahun sending HKBP Bagaran Nauli marhite tiktingon wota kami masude pengurus panitia tahun sending na adong di Huriata asa marneang nilaka romadoti rapat rapdohot parlado Dewan Marturia naniulon ni pendeta resort maringanan di gedung sekolah minggu dung sipul ibadah minggu siang rapati di Patupa lau pada sipon salut program Huria naung ditotopon nomor domu tuulon sending HKBP Pagaran Nauli tatangnya komauloni asa mardalan dok denggan di sialah haroromuna Upasa tami malu mauliate na moding na di hari Sabtu 8 Agustus 2020 nunga jumulu marujungulu ni inata loide boru manulang tutup umur ono pulusia tahun na nani habaluon ni amata asitu morang Sian Huta Jalan Budi Luhur Gang Batak Wek Opat Jala ditaruhon di Suatodo Tubona Pasogit Dolok Sanggul tatangnya koma asa anggiat tumibu tarapur keluargana tininggalan hosa B. Nah di hari Rabu tanggal 12 Agustus 2020 nunga jumulo marujungulu ni inata rugun boru si hombing Opu Priska Boru tutup umur 70 tahun nani habaluon ni amata NP Sitompul manadikon opatianakon tulu bawa sada boru Sian Huta Jalan Kapten Muslim Gang Sepakat Weksada jala disuaton di TPU Pemda Simalingkar B Medan tatangnya koma asa anggiat tumibu tarapul keluarga na tininggal hosa 10 tolu kebutuhan petugas kebersihan gereja mamuka Minggu Sadarion hupaboto kami matu salut ruas ni Huriata ia gerejata membutuhkan tenaga kebersihan alanei molo adong sian ruas tanah bersedia asa Roma mendaftar tu parlado manang pendeta catatan bersedia di training selama 3 bulan titik tambahan ruas Namar Sahid Sibanon di Bagasan Tangyang Ima Nyonya Situa M. Senturi Boru Simarmata Sonari opname di rumah sakit Kesdam Pare pengunu Huria do ruas napasaton pilihan bulanan tabereng ma di tertib acara naung dicetak Huria Ima sak ni titing mau lihat deh Marede hitasian buku di nomor 220 sada ayat sada 1 ayat 6 Suhut papungo pilihan sada A dohot sada B. Masuk
Ameni di batana sumurung sian salutna roha. Ima mangaramuti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madita salutna. Ama kadang nenalongan tabigima barita nauli di minggu ta sadarion. Imana tersurat di 5 Musa 15 ayat 12 sa'ro di 10 lalu. 5 Musa 15 ayat 12 sa'ro di 10 lalu songonom madidok disi tapi utiut madi bagasan rohatta. Tung sura mengadop diho dongam musalak hebir bawa manang perempuan ikon onom tahun liling na ibana mangula diho tole papitu tauton ikon paluamu boti ibana sian labungmu jala tung sura di paluaho ibana boti sian labungmu dan jadi rumar boti ibana paluamu ikon buas pangalehommu tu ibana sian biru-birum dot sian pardegiammu dot sian pangilangammu anggur sian luhut naung pinasupasu honni jahuba debatam tuho lehonommu ibana ikon paingotingotommu do hatu baddo nang ho najulu di tanah Mesir gabe ditubus jahuba debatamho alani ido umbahen hutonaho tuho hataon saderion alai tung sura dohonon nama doko dang dipangidorohaku neng melua au ruar selabung ala holong rohana midaho dohot mida isini jabum ai sonang rohana di labungmu ikon buatomu masa da sigirik jala turamu pinggolna di labung pitu jadi hatobammu ma ibana rodi saling delingna tu hatobammu parupuan pe lasongonido bahenomu unang pola dok roham ala paduamu ibana botisian labungmu ai silopit sian gaji ni halak sipangan gaji pina punghonna ho onom tahun lilingna jadi pasu-pasu ni jahuba debatamma ho disaluhuna ni ulam ala ni masakna ama kadang nenolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai ya turpukton ima 5 Musa molo di hati Indonesia kitab 5 Musa didok ulangan kitab ulangan bahasa didokon kitab ulangan ala memang isini kitab ulangan ima akka perintah-perintah ni debata na pinasaha ni si Musa tu akka jolma na pir rohana jadi kitab ulangan non ditujuhon tu akka hala Israel na pir rohana ala nido selalu adong didokon dison hata pengulangan jadi molo semorula kulak menasihat salah jolma ala na pir do rohani jadi akka generasi na jukat do pinasahat kitab ulangan non na pinasahat ni si Musa hati hei ala ni bahasa ruasong ni jukat na salah satu hajukaton na manginang adong go generasi ala Israel na jukat salah satu hajukaton na ima dang ditadari rina hatu di mana na julu di Mesir alai dung gabe tuan ibana di tanah Kanan gabe do di bana menindas kalangan budak manang hatuban ima salah satu hajukaton ni hala Israel anggota ringot turpuk tahun ngadong di kitab 2 Musa di pasal 20 sada ngadong di patorang di si ale diulangi musia di son puasa diulangi ala juga rohana asiboto magom hirasoni masih menarna mulu bahasa sehari-hari aina julu hatu beddoho ala duk sonari dung gabe tuak ko gabe doho temar maperhatuban mulu di 2 Musa nakaningan pasal 20 sada ya manginang nung ngarong di hata adison alai mulu dibebaskan salak hatuban ndak pola dilihat di si anggo gatina mulu di 2 Musai ala mulu di turpuk ton mulu dibebason di palua sahalak hatuban ikon arong do panggatina alani hama kadong nenalongan mulu taparrahau dia 12 tung sura mengarup di ho dongam sahalak hebir bawa manang parupuan ikon onom tahun leling na ibana mangula di ho tole papitu toton ikko polumu buti ibana sian labungmu gudang do hati hai jolma gabi hatuban manang diperbudak alarang boy magararutang alani habagusonna
Jadi jalan keluar laho bui malunasi utang na ikon hatu bagaimana dihalak adong mana 3 tahun, adong mana 4 tahun, adong 5 tahun, on nama gabi jalan keluar asa bui magara rutang na. Alani ido anggo sastong na dia kaperaturan ni Israel mora dong jol mamarutang 3 tahun manong ibana karejo asa bui lunas utang na. Ale tabiring madison onom tahun liling na iba na mula diho habis seminar na pelunasan utang di peraturan Israel 3 tahun do hapi nganom tahun iba na mangula berarti ngarop pingabdian ngarong mengurupi hatu bani lapatan na sudi akai dukso mang asa budu na sida menyadari diri nga diurupi hatu bani ibana jala didok madisi dia 10 tulu jala tung surah di paluho ibana buti labung dang jari rumar buti ibana paluamu malu di palua salak hatu ban labung na ikoleanon na do malu di istilah bahasa nungaing didok may tunjangan pengangguran malu di palua hatu ban dang bu ibana tangan kosong alai di bekali ibana di patorang disi dia 10 ikon buas pangalehom mutu ibana sian buru-buruna buas labatan na ikon adong pangaleon na memperlengkapi kehidupan na dung haruar ibana dung malua ibana sian perhatubanon omma peraturan na dibinahin di debata tu bangsa Israel taringot tu perhatubanon jala dia ka bangsa nasing dang ditadana sidon sudi aka bangsa tetangkan Israel dang ditadana sida peraturanon holak kala Israel na manadon ala memang mulu bangsa na asing macekejam do tuaka budak manang tuaka hatuban alai hala Israel na pinilik ni debata budak do nasida na julu alai ikon nasida dipakai lahu memperjuangkan hak-hak budak Allah memakai umat Israel yang dulunya adalah budak di Mesir dipakai mereka menjadi memperjuangkan hak-hak budak di daerah Israel dan juga di sekitarnya. Ido amanginang umben nase ditekan hotwa laki terus merhite kita ulanganon idokon dia tegas domolo ciri khas bahasa ni kitab ulanganon 5 muson sadarion huba pilito tuhamu hanguluan manang hamatean langsung kira kosimu sasongoni dia do pilito tamu hanguluan manang hamatean molo hanguluan do unang bedo hoto memperbudak unang bedo hoto songon akka bangso tetangga asing alani ido tegas do didok kondisi hukum-hukum naikon si taaton ni halak Israel hamuk kadong na nolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai ibu na dakod dia 15 ikon paingotingotommu hatu bedonang ho na jolo di tanah Mesir gabi ditubus Jehovah de batam ho alani ido umbahen hutonaho tuho hataon sadarion unang lupa hatu beddo halaki na jolo unang gabi do maperhatuban ay gudang do hala Israel dung gabi tuan nasida di tanah kanan gabi kejam nasida maradup pon akka budak manang hatuban alani ido nga biasa huro amanginang di timur tengah manang di tonga-tongan ala Israel tareng tu parhatuban non nga biasa mungkin dihitarap pula dong berat tareng tu parhatuban memang macam-macam perhatuban adong di mana hatuban di bagian rumah tangga alai nga gabe di panaik benungang status na gabe dok ma asisten rumah tangga mulu dia tak wata idokon gabe dok ma pangurupi ninna alai macam-macam hatuban alani ido hamuk kadong nen haulongan hatubani ikut do diperjuangkan jala harkanya martabatnya ditinggikan idom bahen naridok dison amanginang najulu hamu hatubat do unang madohot tamu perhatuban alanga biasa perhatubanon manang perbudakan di tanah Israel amanginang gabe terpengaruh tong tu psikologi nasida sa ro di sedarion amanginang pengaruh do be misal nasono jadi mulwa makatai tu salah nagwijak sinao misal lapangka na molo mamakuling sahalak misalnya posisinya lebih tinggi sienau molo hala Israel madokon dang buy madokon aku alai ikon didok do
hambamu ninna. Jadi misalnya molo madokon aku ninna ikon jol menetumi budo statusna madokon tuna dito ala pengaruhi. Misalnya hita kan sering do madokon au kan. Misalnya makatai mahita tu babatuat tak manang tutuk tak kan secara posisi kan nasi dia tumi budo kita. Alai molo songon hala Israel na juli budo do hono tu dang budo honon opung au neng tu sandang bu songoni ija bu johoda pung ija bu pung da au neng tu san dang bu dohono songoni molo di Israel di zaman Alkitab alai ko dohono do songon terjemah bahasa Batak ngamajo opung hatubamu neng tu san inna dang aku hatubamu do ridokon alai molo di Bibel tei amang inang lebih diperhalus ibana naposom buru berengota di Sada Samuel 20 ayat 2 tapi yang maju Sada Samuel 20 ayat 2 molo makatai hala Israel tuna digijang dang budi dokon aku tetapi hambamu budakmu alai molo dia tabatak diperhalus ibana terjemahanna naposom molo di hati Indonesia Alkitab sehari-hari hambamu ninna asa taboto manginang ido haro penekanan perbudakan dia hon umenna setega satani di bata selalu menentang perbudakan jala terpengaruh tu peradaban ni hala Israel bahkan tu psikologi molong dapat manginam Sada Samuel 20 ayat 2 Ramah hitam jaha Sada Samuel 20 ayat 2 adapot molodong dapot agak mol dora dibuka teh Ibena ahai apala diolak kolang ni kitab-kitab na ahai na tawarik raja-raja isi mata bereng. Adapot amanginang Sada Samuel 20 ayat 2 mololong dapot rak mahita majaha oppe saibain ma asini roha tu naposomon ainung ngapo lama bahan perjanjian ho tu naposomon di julu ni Jehovah alai molotung adong salakku ho matagunan memunuahu buasa tung tegunom au pasaton tuamangmu hatani si Daud don sebelum raja mana isi tu isi nari rokon natu si Jonathan si Jonathan kan anak ni raja di Raja Saul jadi posisi ni si Jonathan lebih tinggi si Daud tikini dang raja rupe idolane di rokon ainung ngapo lama bae perjanjian ho tu naposomon dang tuau dak songoni di rokon ale anggo sebenarnya anggo ata aslina di rok budak gue tu naposomon lapatan na di si gabe terpengaruh do sistem perbudaki dang gue madokon aku molo ditor posisinya ale molo digijeng go orang yang posisinya lebih tinggi berbicara kepada yang rendah bisa mengatakan aku di dok me di atas Israel ani ninna dang bu neng donok ku disia manginang menurut kosongoni asa memang luar biasa roh sistem perbudakan di tengah-tengah Israel najulu halaki budak hatuban aledung malua setano Mesir luar biasa halai menindas orang-orang nalemah gabe di budak di bahan hamok kadong nenolongan ido nanaing donon ni di bata di son nungang molo sistem perbudakan di zaman nungang bohado nungang amangin nang siarong ko pesa kita memperhatubat jolma ala merdeka nama hita mersugut di parayata ngabunyan te diunan nungan lagu tete lagu kemerdekaan te nak tanggal 10 no malai ngamerdeka behita 75 tahun nok salpu jalan ajong-jong benderata halai nungai nga tarasaon kemerdekaan manginang manang gudang gupe memperhatubak kita manang gudang gupe memperbudak kita unang-unang dang merdeka robe hita setedeu 17 Agustus tahun 45 inna hari merdeka nusa dan bangsa inna hari merdeka Indonesia inna alai keluarga benang merdeka ro aka dadanak persikola najulu tu lapangan lahom marlasi roha nasida mardram bin nasida
baru pacaran na sida, malu na julu martubanin na. Bersemangat na sida, laho merayakan kemerdekaan. Hape duk satu jauh orang merdeka. So tunggu nuat taroko kita merdeka, hape nang merdeka hita di sekolah ta. Air kepala sekolah, habis hita di hai. Ditindas. Salah guru hita contoh. Setaraya 17 Agustus merdeka tarokon Indonesia. Hape amat tapi ditindas do inat tanah. Hape inat tapi ditindas do amat tanah. Ay merdeka rosongoni. Ang gugugun ni suara tiki wacara. Hari merdeka nusa orang bangsa ninna. Bah sutu turun wa kita masuk merdeka teh. Roaka anak sekolai. Lawan sudah merit di 17 Agustus tahun 45 ninna. Hape saya ditindas do nakonna. Saya dipaksahon hobar tu keinginan ni orang tua na. Cita-cita na nek perdita do HP dipaksa ibana manang natorasno memaksa asa gabe sekolah penerbangan ibana ujung ngadung jadi sekolah penerbangan ibana gabe narkoba imana ai sui cita-cita na paksa orang tua do na ditindas orang tua ikut to soddo honinna ipaksa orang tua na konni ko sesuai do keinginan na bukankah ini penindasan bukankah ini kita belum merdeka. Sutuk tarok do hita manginang merdeka, hape keluarga kita sendiri pinang merdeka. Lapatan na di si, dang buay nyaman inat tadi jabu alanya mata. Sebaliknya, dang buay nyaman amatta, inatta ala ni amatta. Dang buay nyaman dadanak di jabu alanya mata, alani natorasna. Sutuk na pinindas do nungay nga manginang. Balik sa muse di Indonesia. Naso tuturo nung hita merdeka, hape akapija bape mengancam akan adi toruna, molo so tunduk kutua, molo so sonok ko, baturu jabatan muninna, penindasan struktural, sutungin wang nama asa manginang, alan ido tarinuk kumaza manginang, marlah kita lebih dahulu menikmati kemerdekaan itu dari tengah-tengah keluarga. Apakah keluarga kita sudah merdeka? Jangan-jangan sesama anggota keluarga ada penindasan, belum merdeka, belum bebas. Jangan dong dope nasida menikmati sesuatu kemerdekaan itu. Alani hamak kadong nenalongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai, ido alana didok dison, ikon madua nasida. Molo di ayat 10 nomi, do ayat 10 itu adong gonian, akka hatuban madokon dangola malua sekkon ninna las ama hatubanmu saliling mangulu ho saliling ngulukku ninna adong gosongoni ale biasana molo adong hatuban naso olo malua tuan na berarti na burjudu tuan nei ale molo jukat du tuan nei sa di hari maun ngang malua sianon idu rani pikiranna ale dia esa plonom do esa pulpitu molo tuppe adong na pindang idu rohana nasumalua ibana siya lebung ni tuan nai, baik kon gabi hatu badu ibana saliling nguluna, alai ikon diperlakukan ma ibana secara manusiawi. Hamak kadong nenolongan ido alana di dokko diet 10 luet na perpudi. Unang pola dok roham ala paluamu ibana butisian lebung. Ay silopit sian gaji ni halak si pangan gaji pina ngulahon na ho onom tau liling na. Jadi pasu-pasu ni jauh bari batam maho disaluhut na niulam ikon paduaon rohana paduahon moladong salilingon na manginang jolma saya rugi tapalua me unak saya tarugi bimana itu lapatan ni kemerdekaan moladong salilingon jolma na tatindas unak saya tindas be moladong jolma salilingon saya tancami ala hita posisi lebih tinggi unak saya mengancami be ay nga di palua di bata hita. Unang be gabi roha maperhatuban. Unang be gabi roha na menindas. Ido jolma na madok muliate tu di bata ala di palua ibana. Ido jolma amanginang na manadda dengan bahasa ni di bata ala pinalua ibana. Jadi mulu adong do jolma saya memperbudak ulon na. Hape ibana na julu hatu baddo dang ditadda ibana dirina. Ay sudi hita jolmo namang mulai sian nator do sian nol do hita ujungnya dung digijak kita gabe mediga na ditoro
Ido nama sanwa ngamanginang di Portibion. Dung digijang ibana gabi didigina di Toro. Ini adalah sesuatu kesombongan dan perbudakan. Alani molo digijak pehita posisita sutungolo hita mendigi. Baik penindasan secara struktural. Otik dope pangkatna ngamangasang itu pangkatna Toro. Ini kesombongan. Dan ini orang-orang yang belum merdeka. Otik dope gelarna ibana persekolahan ngamangasang itu kena so sekolah. Ala akademisna tibu ala ngamangasangi makatai di tengah-tengah di mana sumber pendidikan. Ini salah satu orang yang belum menikmati kemerdekaan. Alamat dokokata ibana di tengah-tengah ni habatakon. Berpendidikan esa di mana? Habis sudah kadongan nak kamama dok kainatan di nai alona makatai. Manang dongan nama katai. Tamatan isimpi. Alai sepakateon na ngahira medigi. Alani unang lupa hita manginang. Kita awalnya dulu dari tempat yang rendah. Senolo hita. Dungi dipatipu di bata. Alai dung dipatipu di bata. Unang gabe memperbudak. Unang gabe menindas. Manang unang gabe medigi. Hamu kadong nenalongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Alani songon nang pinaluan ni Tuhani hita banang mahita korroha paluahon. Molo tadok Indonesia merdeka doh mahita membangun Indonesia. Ate manginang. Tutudo baharo carata nado kita membangun Indonesia. Unang doh kita nagabe penyebar hoax di media sosial mangaliay pamarita. Misalnya manginang olo do sipata akazolma hala Indonesian lumubi hala Batak pigudang do songoni tiki pemilihan ni Gubernur DKI Jakarta antara Anies Baswedan dengan Ahok. Jadi gudang mendukung Ahok. Biasanya hala Kristen mendukung Ahok. Aledang boy lolos Ahok gabi lolos ma Anies Baswedan gabi Gubernur DKI Jakarta. Ale gudang dohala Kristen di media sosial mangalai Anies Baswedan. Apa nga Gubernur ibana? Ini bukan ciri khas karakter orang Kristen. Habis sudah dari si Anies di palelea si Anies Baswedan. Ini bukan orang karakter orang Kristen namanya. Hala Kristen kita unang parsidoho kita maalia pimpinat di media sosial. Unang dohot kita palialiahon aka gubernur di media sosial, presiden di media sosial. Tetapi marilah kita mendoakan bila engkau menyampaikan sesuatu kebenaran untuk pemimpin dan pemerintah, sampaikanlah dengan cara yang benar. Nang sonido hita di perhuriaon. Unak seta para roh aka pimpinata aka para lelota di media sosial. Alai molo halak Kristen do hita karakter sebagai orang Kristen. Maka kita adalah mendoakan pemimpin kita, mendoakan para ladu kita, dan bila ada sesuatu yang salah bagi para ladu dan pemimpin kita, maka engkau harus mengatakan yang benar kepada dia dengan cara yang benar. Idot tong amanginang, molo neng pasaton hasitong at dohita ikut sitong do cara talo pasaton, unang do neng cara pasato pehita dang sitong carata. Ope termasuk dohita jol mana so sitong nang pesitong neng tapasahati ale cara tarang sitong termasuk dohita jol mana so sitong disi ayo juddo jolma diboto halakan nasala neng dipasah doha sitong ani ale dak sitong carana ido ala naga bisa ribut huria memang tohoro neng pasaton hasitongan ale marhiti haributan beta reta dia rasu de jolma demonstrasi akapar gereja ini sesuatu bukan karakter orang Kristen. Membuat kebenaran atau menyampaikan kebenaran dengan cara yang tidak benar bukanlah karakter orang Kristen. Tetapi bila Anda mau menyampaikan dengan cara yang benar, maka sampaikanlah itu dengan cara yang benar. Unang maparsidohot tita mangalia pipindatta akka pamaretata na di Indonesia. Sona tabir nak di media sosial. So ditadda dope Anies Baswedan
nga terpilih mana gubernur DKI Jakarta ala telu Ahok habis dipalelai sudi tadi setabi di dok masudi akka gorni binatangi dipalelai di sini. Ini bukan ciri khas orang Kristen namang kenang sedo mesek kita molon holong dor hatta tu negaratta molonong jolma merdeka roh kita unang lomo tamak katai. Memang kita bebas berbicara, tetapi bukan berarti semua kalimat yang kita keluarkan dari mulut kita sebebas-bebasnya. Kita demokrasi bukan berarti sebebas-bebasnya kata-kata yang kita keluarkan dari mulut kita. Dang jolma na merdeka songone mangenang. Molo dilihat kita kebebasan, kemerdekaan, ikut tapak kemei tunadinggan. Bukan untuk bebas melakukan yang jahat, bukan untuk bebas menghina orang lain, tetapi bebas melakukan yang baik. Bebas melakukan perbuatan-perbuatan baik. Itu amanginang kemerdekaan. Jol mana setong merdeka. Alani hata merdeka amanginang. Molosong noktaboto, sian bahasa Sansekerta doi. Didok mahardika. Molidok kon mahardika berarti terhormat, terpuji. Jemolidok kon merdeka mengembalikan posisi manusia menjadi terhormat, menjadi harkat martabat yang lebih tinggi. Itu meledok merdeka. Jika bicara terhormat do hita manginang, alangnya merdeka hita. Lumu bumi di nong di patupa Tuhan Yesus Kristus haluaun di bagasan dirita siganu pare. Jol mana terhormat do hita manginang. Oleh karena itu orang yang merdeka harus memperlakukan manusia lebih manusiawi. Jangan dijadikan manusia itu seperti barang atau eksploitasi manusia, tetapi jadikanlah manusia itu lebih manusiawi. Itulah kemerdekaan yang memerdekakan. Hamo kadong nenolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai akado peneng sipatu pota molo holong rohata di negara ton, termasuk mahita di sini menjaga kerukunan umat beragama. Soal hal Kristen kita. Termasuk mahita di si lahomat jaga akka kebersihan ni kota Medan dohot akka nasin iko burjudo hita namar negaraon unak kola burju marhuria naduon iko ne otot tara manginang burju marhuria burju mar negara unang do ibana burju marhuria aledang burju mar negara oddo songon halak na pinau luani debata alani ko sema mahita manginang ngamerdeka hita nuai baru manginang merdeka tabaju saljo dua ya merdeka orang selina orang semangat dope song nomor dok selina merdeka dua ya merdeka usukku majo ngamerdeka Indonesia do merdeka iru tahe Indonesia do merdeka molo Indonesia do merdeka unak konen Indonesia lah do makeluarga te merdeka so tarok do merdeka nita hape tokin nae ro inata ngiti desa mata kan barang merdeka rupi kan itu rotokin ada denak nggak ditindas naturasna manang naturasna pe ditindas anak konna ala nggak belga dagingi anak konna ngedul-duli na potang ngakuli mana nggak bitong itindas diancam-ancam naturasna kan itu molo so ilakko molo so ipaskola ko onong ikokusi atto inna musi kan molo silakko hipeng nason ikokusi atto ninna nggak birung penindasan atong molo tarok do merdeka hita Indonesiaon ikut jumulu do kemerdekaan tanik mati di keluarga. So tunggu nuang sesama hita anggota keluarga bisa saling menindas. Ata manginang. Unang madong di hita sesama keluarga saling menindas. Si upacara hita tu lapangan. Biasanya tahun sebelum HP hita pe dang dohot hita merdeka te manginang. Akadadan upacara mertubai di lapangan. Alai dung mulat dadana gitu jabu ngetur di aha. Dipasaki naturasna kan itu lapatanna di si neng dohonok kemanginang merdeka itu secara sederhana dinikmati di dalam di tengah-tengah keluarga itu kemerdekaan sesungguhnya. Merdeka itu juga adalah memperlakukan manusia secara manusia atong moliate pentarok tutuhani ala di palua hita las jongjong mahita laho marningot dengan nibasani debata di negara ta asa ta dehon lagu kemerdekaan. Jong mahita salubna. Indonesia tanah airku.
Mulai tema Tuhan dia sidot tolong ni roham di hami. Nong bigi hami hatami Tuhan nung ngasian na julu roham roha paluahon. Songoko paluahon akka hatuban di tano Israel ujui. Naung gudang jolma nama partubaton akka napugus dot akka nagali. Laus tarida Tuhan. Ulam muna paluahok kami lumubi negara nami Indonesia. Nunga 75 tahun hami Tuhan malua sian akka penjajah. Alani Tuhan, saya perlu memahami. Jala sitong manian haluoni manang kemerdekaan ini di negara namion. Unang loas Tuhan, gabi masuk akka penjajah manang penindas nasing, akka korupsi, do akka pejabat nasemena-mena lahu menindas akka kalangan na ditoro. Asima roham Tuhan. Saya hot mahaluoni hujalohami, maulia tema Tuhan. Gabi bui hudai hami na dinggan alani dinggan dibasam nong pinaluam hami. Pasu-pasu ma Tuhan pamareta nami. Asa unang nasida Tuhan do sian tonam laho mangalehon na dinggan tuak karakat. Asa totong nasida marsitutu Tuhan laho patupa manang memelihara sudia kena hobartu program-program ni pamareta nami. Ali Tuhan nami, saya pasu-pasu matong sudia ka rakyat Indonesia akan napugus, akan tertindas asima roham Tuhan, akan kelaparan, tatap manasida, akan pengangguran asima roham. Dota ka masalah-masalah di negara namion, aka bencana alam, dot aka kerusuhan-kerusuhan, dot aka penindasan-penindasan politik, penindasan agama, sosial, budaya, asih roham Tuhan. Tung paulima negara namion. Saat di homa wasatami Tuhan. Sudi akka pergulmiton ninggulu nami. Taringot tami Tuhan tuak karongan nami na di Gunung Sinabung asima roham Tuhan tatap manasida. Saya homa totong Tuhan na mangalion apul-apul dot hagugu tu nasida. Akan terancam Tuhan nasida alani dang bui nasida memangani bagasna. Jala terancam nasida marsipanganon tuk patuduh matuhan akka dalam naduminggan tu nasida. Ali Tuhan pasatama sudia ka ruas ni huriami di dia pinasida maringanan dia kabar sahiton do dia kabar kerejon nasida pasu-pasu ma saluna nasida. Lumubi Tuhan inang nyonya pajetan boru sialoho nang soni inang nyonya situa siaturi boru simarmata di bagasa parsahiton nasima roham Tuhan tatap ma inanami asa totong hisar pamatangna bui muse pasupang dok keluarga di bagasan hai pason jala madok mulia tetuho ala horo Tuhan nami na pamalupun akka jolma namar sahid ali Tuhan nami gurang dua kahorangan nami jugul sesa mahami Tuhan akka dusa do panglason nami asa tama hami anak kalongan ni roham di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho amin udul maita. Mari dihitas yang nomor 770 ayat 1 ayat 3 Uhud papungu pilihan padua hondo 2A do 2B. Sai ma
Tangyak koma peliata ali di bata amanami na di bonogijang hodo harorwan ni saluhut silalion nadinggan do naso libasa nama liutus upasat hami masian nanilom itu hami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasya kami pelianon pati bulhon harajom mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohana meritehi te tordim asalam utadahami gudang ni silon-lon mitu hami asalam girgir hami madok maulia te tuho marhitehi te Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amanami na di monogijang sai pinarbadi maguarmu sai ro maharajaunmu sai saat ma lomo ni roham di bonotongon songon na di bonogijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesanami di dosa nidongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Dami di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho diropakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaur hon madamena tutodim amin. Oras madita saluna. Dihitamang dotinang kapanitia taut sending asa tutoru maita asa marabot pangilon nami asa tutoru maita tu panitia tahun sending mau lihat